Paunakte a lian 11, a neu 1 pan 31. Topa in tawisuang man lo kih a, tehna man lian ahih leh a lungkim hi. Kisaktheihna in hong maimawlsak a, kiniamkhiatna ahih leh pilna ahi hi. A citakte a cihtakna un makai a, a muanhuai lote ahih leh a zuautatna un susia hi. Thangpaih hunin hauhna in man nei lo a, thumaanna in ahih leh sihna panin a hu hi. Kawkbanna om lo thumaanna in amau adingin lamtang sialsak a, migilote ahih leh amau gitlohna in a puksak hi. A thutangte thumaanna in amaute hu a, a muanhuai lote ahih leh amau lunggulhna hoih lo ah a awk uh hi. Migilo khat a sih ciangin ama lametna mangthang a, a vangliatna pana ki-upmawh teng a guaksuak hi. Thumaan mipa lungkhamna pan kihu a, ama tangin migilopa tungah tung hi. Pasian nei lopa kamin a vengpa susia a, theihna tungtawnin a thumaanpa suakta hi. Thumaan mipa a daupai ciangin khuapi lungnuam a, migilo a manthan ciangin lungdama kikona a om hi. Thutang mi khat thupha tungtawnin khuapi kitawisang a, migilo kam hangin khuapi kisia hi. Thukhen cian thei lopa in a vengpa nuihsan a, thuthei telpa ahih leh a ki-ip thei hi. Mi kamtamte in thusimteh kha teitei a, a muantak mi in ahih leh thu im hi. A kimakaih lo minam puk a, mi tampi thudot in gualzawhna kician a tun hi. Meltheih loh mi mawhna a puaksakpa in thuak pelmawh ding a, kiciamna a khut beng nuam lopa a suakta ding hi. A dik numei kizahtak a, a hiamgam pasal in ahih leh hauhna bek a ngah hi. A migipa amahmah phattuamna hi a, a kheltatpa ahih leh amahmah siatna kitun ahi hi. Migilopa thalawh thamanin khemna hi a, thumaanna a vawhpa in ahih leh pahtak man at teitei hi. A thumaan taktak mi in nuntakna ngah a, gitlohna a delhpa in a sihlawh hi. Topa in mihing lungsim lehtatte kih a, kawkbang lo ah a nungtate a pakta hi. Hih thu telcian in, migilote in dan tuak loin a om kei ding hi. Thumaan mite ahih leh a suakta ding uh hi. A kidawm thei lo numei melhoih vok nak a kham nak bahbat tawh kibang hi. A thumaante lunggulhna a hoih bekbek suak a, migilote lametna ahih leh thangpaihna bek ahi hi. Mi khat in pia ziahziah napi a tamzaw ngah a, a dang khat cil tentan napi zawng semsem zaw hi. A cing mipa a daupai ding a, midang a thamalhsakte amau kithamalhsak ahi hi. Antang kholkholte kihamsiat a, a zuak nuamte thupha kikhusak hi. A hoih zongte in deihsakna mu uh a, gitlohna a zongte tungah gitlohna mah a tung ding hi. A hauhna a muang peuhmah puk ding a, thumaanna ahih leh singteh phah hing tawh kibang ding hi. A innkuan tungah lunghihmawhna a tun mi kihawmkhai ding a, mihaite mipilte nasem a suak ding hi. Thumaanna gah in nuntakna singkung hi a, mihing lungsim zo mi mipil ahi hi. Thumaante in leitungah thaman sang uh ahih leh a Pasian milote le mawh neite in tamsan zaw ngel ve.